Salam sino mtiam kal salam אתיופיה מביאים איתה מסורת מופלאה ועתיקה רבנים העובדים אחרי פלאות הדרך מגלים לאט לאט את הארץ הרחוקה הם שנים חלמו עליה ועכשיו זו המציאות כשאומרים להם לטבול לשטוף את התמימות سجيرم مرات قال لي يكون نخسر سهره سلمات حليف ومكرا عش حد وذكر في يوم حديتهم مسني تمالي امشانين خالمو البعي وعشان سو همسيوت قام بالبعي تكوره مين شخت قالو אחים כהאור יחפים בצד הדרך מוליכים את אלבונם ברגל אל העיר הם עומדים מול הבניין הם עומדים של אבן מחכים שתיפתח הדלת מבפנים הם היו נאמנים הם חיכו לה לבשורה ועכשיו מה שנשאר זו עבודה שחורה שחור